balik lagi ke YouTube channel Atala teman. Wah, kita sedang ada di mana teman? Sedang ada di sungai ya teman. Coba lihat teman, di sini banyak mainan. Coba yang ini, ada yang tahu mainan apa? Ya, betul teman. Ini mobil derek teman. Wah, mobilnya kita taruh di dalam dump truck ya teman. Teman, kita lihat lagi. Di sini ada apa lagi? Wah, ini ada bus tayo kecil teman, berwarna biru teman. Kita letakkan juga ya teman. Wah, teman, di sini ada bus Gani juga teman. Wow, Gani, kamu mainnya sampai ke sungai ya. Coba lihat teman, di sini juga ada si Rogi teman, si hijau kecil teman. Ada truk molen juga teman. Coba lihat teman, di sini ada mobil militer teman. Ini namanya Pindad Komodo teman. Kita letakkan juga di atas dump truck teman. Coba kita lihat lagi teman, ada apa lagi? Wah, kalau yang ini pasti semuanya tahu. Ini mobil tank teman. Wah, keren ya teman. Mobil militernya banyak ya teman. Ini ada lagi teman mobil militernya. Ini namanya Pindad Anoa teman. Ada mobil Caca juga ya teman di sini. Wah, Caca. Kalau yang ini namanya mobil monster teman, truk monster teman. Coba kalau yang ini, ada yang tahu mobil apa? Ya betul, ini mobil ekspedisi si cepat teman. Yuk kita letakkan di bawah saja teman, karena sudah tidak muat mobil dump truknya teman. Di sini juga ada kepala kereta api teman, berwarna hitam ya teman. Wah teman, mainannya sudah kekumpul semua teman. Jangan lupa ya teman, ditonton terus dan di subscribe. Dadah.